ya mateyemo kurwa sensemo ya raganka nigo igendrete kurira basamaria bayawe sokia na kubakonya aya magega yo mugaka n'umongina wenkeyo kowerwa nenyomba kwirira barabwo gutwara oborema egento abana b'umuciyo babere bakorera mono na gotebona nigo bawetera cinga cingo ngunonya no konyora ndagera hasemono barereira masoma bona otana nigo barakikonyora cinga cingo cyo kwegendereria na masomo nabono nigo baburira basamaria bayawe sokia na kubakonya erio mono begendererie na masomo abo bachikokonya abaibuli babo muri Keito Vincent Onyancha no roboti urwaso bwimi nigo toika asenka yomugaka Josephat n'umongno ya Rexina elikonyara kurigene kibabere bakogendera aso ogmabwabo maiga yokogwero nenyomba mutinyo gatano mwako eta egento keretse bakanyara gotigara bale no bale batali kwenyara nyomba igo yachite kangwira igachika turarira nche n'umongno na Rexina kwambuka bona basamaria baya bagacha bagatosomora kurume tukanyora ntoringuru ya tosenyentri Hena bokolengana n'omugaka Josephat amo n'umongno ya Rexina nigo batigarete batali kwinyara omugaka Josephat nigo tumajibuna maiga yokogwero nenyomba na kubabwaterania nigo batigarete goetereme cyande menge eyibono yagerera gwisaransa izikatari kogenera ne kabarwa kende gyonsi konyara kwerigeria nabo boro bokongwake egekogera ekero konyo tutaragwerwe nyumbeye kosoka twari gikende gabasukira abana igombwata abana kianda kwikirawa mona bachukuru nabona sangania bachukuru batatu nabana mbwate ibale 6 nora kero kende anye musamario nditararu kende nabo konyora twararire nchara nando korara nchara tukorara nchara pi nabo tukoberia machi twanywa twabokera kero narenge ne chinguru ngogesoka narake nari gikende narete nyumba bono gonjo likwabera akego ngabono ngurunchi yonda soke ndigikende onga ondange kebarua nkole no nyamaiga yenyomba kugwa nigo atigarete isiko kurigeria abana nigo yabera umucando monene no nabo nigo bona abana baye babururo kuburi gocyasabwatane abaya kwane kibuna ngweso kibale rikonyara kubasira bagendere na masomo mu muromone gati ya murabande maiga yugo kole skuru nigo atigarete isiko nakoba no bwobu nasiga kyo mwaka yo mabono tabwa tirengera ibinde byonse anene ibigo kikogendera masomo asekerenga buna nigo batigarete kotakunwa no gotaka nakora matemwane KCS ne tete mono na kale to mwaka 2021 bila kina tetengende na masomo ane lakini wana bakonyi ni babwabura bakonyi bochedi gotoka onde wensi uranyore gonsia abango genda na masomo kolengana nabana kurwa senkeye ni gono bale no bwoba asendoto yabo ya masomo gochigotumire nyasi asekerenga buna abayiboli babo tibali kwenyara ni gobono babolie na kurwo kubuli gochasa bwatani abaya konyara weso kyaso konyara kogendera na masomo abo kaletekera zeiti ngosaba monko nya bayiboli banemba mba kwenyara abondo che bayiboli banemba kwenyara anti ndo chibosemba che kongero mwako goche school masomo aya ne gara chiko bamakonkorende abibuli baminto ninga bare nabakongwa banene unando chenje tito chikogendera mono kuringana ne umuzando babwate kurinde twali gusaba monge gutosira erio togendera na masomo de form 4 asobo kongubole nkaiga ndagira ntikonyara konyora no ni skuru ntuli gochikonyara koenda igoro yechpesa nari gusaba bokonyi abali bakonyara otokonya nigo bono gotigaretso koboria gochia asabwatani bonsi nabo igo nabasamaria baya konyara kurigereria enkeye aseganga yokotaka kobakonya elikonyara kobakonya abana abane konyara kogendera na masomo kuripoteria Ndizi TV kurwa senka yo